каналыма қош келдіңіздер. Біз бүгін мен тұратын ауданның орталығына келдік. Мінекей біз жаңа Малтепеде құрбым дүкеніне барып бірне заттар алдық. Енді балалар ойнағысы келіп, паркқа келдік. Бұл жерде жаяу набережкаға шығасыздар. Әрбір жерде осындай балаларға арналған ойын парктері бар. Бұл Малтепенің жағажайына жақын жер. Осы жылмен жүре берсеңіз, міне алдыңызда жағажайға жол ашылады. Мінекей алдыңызда жағажайға жол ашылады. Малтепе паркі. Жерде пикник барын жасауға болады. Бұл жерде мен мына жерде тұрғандар ақылы парк жерлері бар. Сол жерде кіресіздер машинамен. Парк жерлері. Сұрқан жаққа алып барып, пикник заттарын алып отыра бересіздер. Өйткені мына жерде концерт болып жатқан. Азан оқылып жатқаннан кейін музыкасын барын тоқтап тастады. Түркияда солай жасайды. Балаларды ойнатып жатырмын. Малтепенің жағажайына келдік. Парк. Мына жерде парк, парковкалар. Ана жерде айтқандай, ақша төлеп кіресіздер. Уақыты бар. Қазір мінекей бос. Осы жаққа машиналарыңызды қалдырып, ар жаққа өтіп пикник жасауға болады. Мына жерде кішкене кафелер бар, намаз оқитын мешіттері бар. Таңнан кешке дейін уақыт өткізе аласыздар. Жалпы Түркияда барлық аудандардың өзінің осындай жағажай парктері бар. Біліп ескеретініздер. Келесі мыналар остров. Там тоже, короче, адамдар тұрады. Әшіре 4 остров па сондай бар. Төрт остров. Сондай мысықтарға иісі көпті ішіп. Одан кейін осындай жастарға арналған алаңдары бар. Жағалауда жүрген кезде осындай шай сататын, тәтті сататын, кофе сататындар бар, осындай машиналар. Одан кейін кішкентай балаларға арналған осындай жол ережесін үйренетін арнайы алаң жасалған. Бұл жерде балалар скутерларын, велосипедтерін мініп жол ережелерін үйрене алады. Мұндай туалеттер бар, 3 лира, карточкамен кіресіздер. Сонда жерде тамақ ішетін столдар бар. Мына жерден бәрін бірдеңелер алуға болады. Ескі парк. Балаларға арналған парктар бар. Құмдағы парк бар. Не бар? Сүрвайвер деп аталады. Мына жақта неше түрлі парктар балаларға. Балаларға емес. Мында иттерге арналған да парктер бар. Мындай балаларға арналған лабиринт бар. Погода что-то суық болып кетті, біраз салқындап. Қалаған паркіңізге, қалаған ойын алаңына балаларды апара саласыз. Жүр кеттік. Кел. Анна, мен ордан кетем. Блок. Ал. Біз үйге бар жатырмыз. Каналыма тіркеліп, видеоларыма лайк басып, пікір қалдырыңыздар. Келесі көріскенше сау болыңыздар.